bumurikira emirobiri ye serikali yabirige kubeka andi mono ase okweneke buna ngukora bale ogosarwa ku mwana omunyaruka kulinda ase county ya Nyamira niga bwatani babere bagwesoke bene nabo igogo tuguterale chimbwa chingoro ase abayiboli babere bagosemigwa gotasara umwana omunyaruka ikyagera nigo ebwate emechando emingi muri kicho job maangi na beteka gotale chinsemo nabo igogo twariganiria oroboti rwa bene esegi ogwanya okora ogusaro ko mwana omunyaruka ni segi agendereire ase egeka egetambe serikali ya Kenya nzeyo yokabeire umurai gwense Uhuru Kenyatta mbabwate ekerenga yokora ogusara ko mwana enyaruka wekero mwaka bwekiri bubere ne merongo ebere. I committed myself and I committed my administration to doing everything possible to ending FGM in Kenya by the year 2022. In order to achieve this goal, we must initiate community-based programs. Toira egetambokero elinde kumanya ase obwagare igurese gyokora obusara ko mwana omunyaruka ase aikeire imioro gongoro Gusii anene mono county Nyamira. Nigo tokumirana no monachi ebina ase kigambero kya Nyamira oyobwate ekerogya deputy registrar asamalieta omosike Bena Okongo oyogotwera buna kubwate kana nerichiko obusara ko mwana enyaruka usasumono bw'Kenyamoro female genital mutilation nokurusiwa gwense mobose oroiboro rwonsi romwana oyo. The definition of female genital mutilation is a partial or a whole removal of the female genitalia. According to the law, the closest definition that can come to FGM can either be a sexual assault or grievous harm. Engana yogosaro ko mwana omunyaruka ni engana yachagete ase amatuko akare asere imechi ngekero chomo Gusii kero mwana omunyaruka niga rugwetera enganeye atarachikoba omoiseke unatokora na George Nyakundi kurwase kyombekya Mwanyagetinge Heritage Council egetambokero gotalera Mwanyagetinge Heritage Council ababwate obumanyi goreke Gusii elinde kugani kumanyanga inkiki arenge asogosaro mwana omunyaruka na ende maira yogotigwa gosarwa ku mwana omunyaruka naki obogima bogendera stinga kichabono intubuna abagusii into abwate injira yaito na ende ntubwate ekemanyereri kiyito buno mu Gusii omwana oito omoiseke enyaruka gakinire goika ale korwa egesagane abe omoiseke egesagane no ri otararuka lakini ekero mu Gusii ale gosara noko ogo prick esomono bwege songo yani okoteri yake igo oraetie getege gesara ekero wakunire omongina akunire garia no mwana abekiru nyomba amatuko angemerongo 3 ebintago somigwa ni igoro ya sexual education nigo tokumirana na Sara Nyamoita ojuo eterete ogosaro ku mwana omunyaruka asamatuko akare asagotoerera amakongo aeterete ekera abetega gosarwa yaruke karona arengenka 1980s na bete ngosarwa karosa kamenya kwanza go sengenja plead sana paka kana ige na gonyete tinkarabona na akuri lakini yasaga nkonya na ige tenka ono rende ngatimuka bakanya konga chindagera fuchanga takurigei ensemo yende umo director osiko mkuru wa county ya Kisii nonyo sare tu ase enyagitari no bokungu obonene aecherete Kamera sobudu mwana njibe ko monyene very good Kamera because experience yecho gutietrande tuko relating no bube buri na mutwano ase chinga kichoko ibora lakini cyamba ngokoria engakiye tambe obororo omondo ko igware krakwaruka na ekero omuntu akwa chinafu chiri cyaba ekero omuntu omuyagaso mabwao kwaetera obukungu bungase ningana boigo omobisa ase abisi agenda county Nyamira Ronald Abok Manga akoa okoboko ekiagara
obo sara mbomanyire umwana araiteka manyinga bakakwe igene gente kebe gento kende ngo umwana arabatige school atige school aenda kunyoma anyora teenage pregnancy. Serikali ya Kenya nigo yabegete oboroso esegio kurwania ogosaro ko mwana enyaroka wetera ogwetiwa kwerichiko lyo mwaka kiri bubere na 11 lyo kumulinda omwana kurwa sogosarwa asumono bw'Kenyamorero Prohibition of Female Genital Mutilation Act of 2011. Buna tokwera no mwakili Charles Nyamwange oyo gokorera obokoreri bwaye ase county Nyamira nechi county tieta ine. It is now very strict for a parent or a guardian or even a relative, including grandparents, who subject your mwana to onyoru, you can be imprisoned up to 3 years of jail because your mwana tabuga their period, their capacity to make her own decision. Kenya saa tongete umwana mwiseke the genital organ yaige bwenda koba elastic naturally. Lakini abantu ababono abandi buna bakokori abana aba okwarukoko. They extract almost the entire genital organ. That yamera permanent, which causes a lot of delivery complications during childbearing. That's a serious repercussion. Omunachi ebina bena okongo nigacho erabuna nigo omuntu onde bwensi oratokeka gwesona ni namangano gosara omwana omunyaruka aranyore egesusuro egetindi mono. The offenses at the moment that are close to female genital mutilation is grievous harm. Of the penalties for grievous harm, it carries a maximum punishment of life imprisonment. But now the courts have powers to impose even harsher punishments depending on the severity of the crime committed. Egate bitango byokokora ogosaro ko mwana omunyaruka negekoro kyo mugusi abantu bandi gokora egekoleke ase obubisi mono naboyigo egati abakoli emeremo ase sector bochenu gosara abana kinyaruka yakanije kolengana n'amasomo abo ali basomire lakini ntubuna abangina ntoratebigwe meaning yo gotiga gosengenjo yaye bagukana gusara umwana abangina bande bagotungaina ngabatigire kumbe botuko gosobo secretary basabisa abana bo buhiri baje gusarwa abara abana lakini ntuntwanya kanyora monto gusara yegitari gusara abana lakini maybe abantu bali batari trained abakwaka bakwana abanyagitari bagona gusara abana nandekera kwanyona bogosibo baro kanyora akobiso omwana bona gaje to kokwani anti yaye gaje to kokwani inakoro kumbe gata to komoira, particularly this time around when we are approaching the festive season. Actually, unfortunately, abana abange ba koba subjected to this act. Imbara ike miaka bara make their own decision. Egatemero beri aberege kobekwa asokurwani gosaro kwa abana kinyaruka no kwaliga ni kwemesangerekano nabo igosemia abana kinyaruka anene mono asekyombe kya manga hat kyaberege kwaliga ni emesangerekano ao yogosemia abana bwo elinde kurwania ogosaro kwa abanyaruka nerebu yaba bwatani ao gocha amo elinde kwenekya bunangu kora chole enganeye kurwase omochyo Nyamira Ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi.